Las joyas, las joyas. El joyero, el joyero. El anillo, el anillo. La pulsera, la pulsera. El collar, el collar. El collar de perlas, el collar de perlas. El broche, el broche. El colgante, el colgante. Los gemelos, los gemelos. Los pendientes o los aretes. La cadena, la cadena. El cierre, el cierre. El reloj, el reloj.